N di bɔrimi ni a dɔni ka biɛɣu sa neei ka a di sa gbaagi a suhu. N yuli m-booni Nasara, ka n yina Jaŋ yili. Yɛlimaŋli n yim na ni n ti bo m maŋa biɛɣu yi neegi, nyin di nyɛla tom zaŋ ti ma, ka n zaŋ m maŋ nahi yɔɣu ni m bo azichi zaŋ labi ya. Nyin ŋuni ŋun lee yɛla ni bɛ kpɛri yɔɣu ŋɔ ni na kaman a ni kpɛna yɔɣu ŋɔ ni shɛm ŋɔ? Yɔɣu maa, a bi mi ni bɛ su li mi? A paɣaba ata maa puuni, paɣ so be bɛ ni, paɣ galiŋ n-nyɛ o. A yi vihi yih o, ka a naan pa yihi salima maa polo, ka pa ni lala, salima maa ni ti beni ka nyin lahi kani. M pa lɛbi yɔɣu ni liɣiri lana, n lɛbi yɔɣu ni bundana, ka lɛbi yɔɣu ni naa. Jɛrigu je salima. Yɛlimaŋli ka o yɛla maa. Chandi maa ŋuna, a ni chaŋ li, nasara beni, amaa a ku nya li mi hali. M ba mini m ba ni yi yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, n ka suhudoo, ka n ʒimi shee nti nyɛla m ba yili ŋɔ kpɛm la, ka n niŋ suhudoo.